wawazifumu lero ndabwana nkhani yake okhudzana ndi mtsikana amene anaphedwa ndi abwana ake. Mtsikana ameneyu zina lake ndi Lucy amachokera ku Kenya komwe ku Kiandutu Thika ndi kumene amachokera. Mtsikana ameneyu adali mtsikana olimbikira ntchito ndipo china chilichonse chinali bwino, ankagwira ntchito pa NGO ina yake. Yeyu ndi amene ankayang'anira za ndrama. NGO imeneyi inkathandiza ana ovutika, ana amene ali msewu kapena kuti ana amaskini, ankawatenga ndikumachapa ndikumapititsa ku skulu. Anthuwa adali ndi ana ambirimbiri osachepera ana 20 amene ankatenga mu ma streets, ana oti makolo awo mwina adawayiwala, ana oti mwina anathawa makwawo amagona mu ma streets, ankawatenga ndi cholinga choti azawapasanso moyo wina wasopano. Ndi mtsikanayo ndi amene adali munthu amene ankayang'anira za chuma. Ndi kenako adaona kuti ndrama zimene amapeka madona zinkasokonekera. Lucy ataona zimenezi ankakhala chete, koma tsiku lina adafika potopa. Anapanga chiganizo chomuza bwana wake Stanley Juguna Kabai. Stanley Juguna Kabai atamva zimenezi analodabwa, koma Lucy sankadziwa kuti Stanley Juguna Kabai ndi amene anali munthu amene ankapanga magemu onse aja, anali mastermind, ndi amene ankasewera magemu amenewa. Zotsatira zake Lucy atamfikira adamuza kuti okay ndakumva. Kenako Stanley Juguna Kabai adapita kwa azinzake kukalongosolera kuti mtsikana uja Lucy watizindikira zimene tikupanga. Zotsatira zake anthu aja anapanga plani yofuna kumukhalisa chete Lucy, koma iwo aja sankafuna kuti amukhalise chete kwa 2 minutes. Iwo aja ankafuna kuti amukhalise chete mpaka ngana kalekale. Ndipo padali pa 16 January 2025 ndi pamene Stanley Juguna Kabai adamuza Lucy, ndifuna nditenge mwana kupita ku Meru School kokamusiya chonde tipite limodzi. Lucy anati chabwino ndiperekezani, anatengana pamene paja anakwera mu ka Toyota ka Stanley Juguna Kabai. Akupita kudapezeka kuti foni ya Lucy idazima, foni ya Stanley idazima. Kuchokera tsiku limenelo Lucy sadaonekenso. Ndi anthuno analodabwa pozindikira kuti Lucy foni yake simakhala yozima, komanso Lucy samatha siku osapanga post pa social media. Zotsatira zake mayi yake adaona kuti tsiku ladusa paka na masiku awiri mwana wanga ali kuti, adapita ku polisi watsegula mulandu oti munthu asowa. Kenakono apolisi adambofufuza kuti munthu amene anali ndani. Anthu akumene ankagwira ntchito adanena kuti adapita ku Meru ndi abwana ake a Stanley Juguna Kabai. Zotsatira zake apolisi anafikira Stanley Juguna Kabai, kodi inuyo ndi Lucy munasiyana motani? Stanley Juguna Kabai adanena kuti ine ndikupita, Lucy ndinasiyira pakuti anakwera galimoto ina, ine ndinapitiriza ulendo wanga. Tidali tikuchokera kokasiya mwana ku skulu ndi pamene wina aliyense anayendera yake. Anati chabwino. Ndi apolisi anamuva Stanley Juguna Kabai, koma fundo ija sinagwire mu mtima, ankaziwa kuti china chake sichili bwino. Kenako adapita kwa mayi yake a Lucy, taruzeni inuyo ndi mwana wanu mumakhala motani? Mayi yake a Lucy adalongosola, adanena kuti ine ndi mwana wanga panalibe vuto lina lililonse limene timakumana nalo. Mwana wanga adali mtsikana okonda chilungamo, mwana wanga adali mtsikana opa Mulungu. Kenako adafunsanso, mwana wanu analibe mdani wina aliyense? Mayi yake adanena kuti panalibe mdani wina aliyense. Kenako apolisi aja adafunsanso, palibe china chilichonse chimene anakufotokozera asanamwalire? Mayi yake aja adanena kuti pali chinthu chimodzi chokha chimene anandifunsa kuti kodi amayi bwana wanu ngati akudani inuyo mungatani? Adandifunsako zimenezo zokha. Kenako apolisi aja adapeza poyambira kumufufuza Stanley Juguna Kabai. Anapitanso kwa Stanley Juguna Kabai, inuyo tatuzeni chilungamo, inuyo ndi Lucy ubale wanu unalotani kwenikweni? Stanley adakambanso chimodzimodzi. Lucy analowa bwino izi ndi izi, adafotokoza amene ankayimverera pofuna kuti Lucy aoneke wabwino, yeyonso aoneke kuti ubale wake ndi Lucy unalowa bwino, panalibe mavuto ena aliwonse. Zotsatira zake apolisi aja adamuza Stanley, inuyo ngati munena kuti Lucy analowa bwino ndipo panalibe vuto lina lililonse, ndi chifukwa chani Lucy adaza kusumirani? Stanley analodabwa. Kenako adawafunsa apolisi aja, mukunena kuti Lucy adaza ndisumira ku polisi ineyo? Apolisi aja ananena kuti eya, koma apolisi aja anangokamba zimene zijazo pofuna kuti iye ujayo akhale omasuka.
kenako anamfunsa, ndi chifukwa chani kunena kuti ubale wako wa iweyo ndi Lucy unali bwino, panalibe vuto lina lililonse? Ndi chifukwa chani Lucy anabwera ku polisi zakusumira? Ndipo maumboni feti nawo Stanley anazingwa. Kenako no Stanley adayamba kuyankhula chilungamo. Zotsatira zake adamuza kuti ukudziwa chani, zonse zimene makamba zija iferi mazuwa kuti nzaboza, chilungamo chimenechi panopa tikukumanga. Adamunjala, anampitisa mchirokosi, adakamba mudinadina. Ndi mu nthawi imene ankamudina, mtemboso wa Lucy udapezeka ku Sagana River atamwalira. Ndi nkhani ija inangokhala ngati afika pa wesi opha munthu uja ampeza kale. Mpaka na pano Stanley ali mu ndende, ndi mulandu wake ukulowa mmawa pa koti. Akupitiriza kukamba mulandu wake okupha munthu wa ntchito. Ndenda bwana ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Akuluakulu, pena pake ndi bwino kukhala chete. Zinthu zina zake zikamachitika osamalongosolera azibwana anu, osakhulupirira munthu, chifukwa chakuti zinthu zina zake zikamachitika amatha kupanga ndi bwanayo. Ino musakudziwa, ndeni omwe zamfurokozera yeye ujayo, abwana panopa pakambani pano anthu apanga zakuti akuti aja apanga zakuti, nkumbi ndi bwana amene apanga zimenezo. Ndipo muzaona nazo vuto. Koma inu munakazi kuti mungopeza salary yanu ndi mwapanga za business yanu, bwezi moyo uli chimozimozi. Akuluakulu, kumadziwa poyankhula, kumadziwa pokhala chete, kumadziwa kugonja, zimenezi zimathandiza mu china chilichonse chimene mukupanga. Chinanso ndichi osakhulupirira munthu.